Aden ko urang lah. Buka. Oi. Alah. Lah sudah karajo. Ah. Cik pai jo lai. Pakai baju ciek mah. Ah, iko nan rancak bajunyo mah. Sasuai bana dek awak ko. Lamo. Ah. Mantau mulai. Mintak izin amak dek apak lah. Ah, apo nyo? Nak pamantau mulai. Eh, nak pamantau makan lah udah calo deh. Iyo. Ah, nak makan dah calo. Makan ah? Dah. Ah, sudah makan, cara kanyang. Oh, lah kanyang. Udah makan lo deh. Iyo. Ya, lamo makan udah, wah. Iyo. Pari lah. Apo dek takana lo nak mantau dek ang? Iyo, eh. Dak ado karajo rumah, eh. Pitih sayuik. Sayuik pitih ka, jawi ado tu ang ka kabaloan. Jawi ka apo lah pitihnyo dah. Mano anak pamantau mah? Ka Piaman tu ado. Ka Piaman, jauah Piaman, ang Piaman tu laweh dek ang mah. Iyo, laweh tu. Tu? Mano amak dek apak? Amak dek apak, amak dek apak ka ladang tadi mah. Oh. Ah, mintak izin jo den ka pamantau lah. Eh, dak ibo ang jo amak ni? Iyo lah, ibo mah. Udah ko lah, kalau bini lo, siapo nan ka mintak amak ni? Tu iyo dak dapek deh. Awak jantan-jantan sadonyo, siapo nan ka mintak amak dek ang rumah? Dak dapek deh. Jadi kok kau elok, ang dak dapek dah, no? Iyo. Yo. Yo, kecek ka amak marah. Baa apo caro? Kecek an ka amak? Iyo. Eh, ni dak takojik amak awak ko deh. Ko ka Piaman ang ka pamantau, yo? Iyo. Apo kojo ang di sinan? Apo nan ado kojo situ. Oh, apo nan ado. Jadi lah, beko lah udah sampean ka amak beko, ka apak ke. Tapi elok-elok ang pai deh. Iyo. Ane, kain lap je dak ado di rumah yo. Yo, komode yo. Kayak, aku le dak kain anduak, nak kalau pakai anduak, ang ka pamantau. Eh, itu dak kain anduak tu. Ah, dah, den pai Eh, dah. Ka pai ang lah, tapi dek udah sangenek nyo mah. Kok ka pai kantua urang le, ang mah induak samang di tengah rumah. Ah, tak elok-elok dek kantua urang. Lah. Elok-elok deh. Iyo. Nah. Yo, elok-elok di jalan deh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Untuang jo parasaian, rilahkan denai bajalan. Tinggalah ayah jo mandeh, kito bapisah samantaro. Usahlah mandeh manangih, nak tanang bujang bajalan. Den cubo marubah untuang, manjauah ka rantau urang. Eh, adiak sorang bunsu lai. Inyo lah pai lah mamantau, badan nak babini lo. Induak lah gaek pulo. Kok mode ko, lamo adiak diantau urang lah. Eh, paniang kapalo. Kubalo jawi lah surang awak lo, lai. Biaso inyo nan kubalo jawi disuruah inyo, kini dak lo nomo kubalo jawi. Apak jo amak baliak dari ladang lai. Iko lah ka tasirok darah apak jo amak. Ndeh paja dak lo mangana jo untuang, nak marantau jauah-jauah, jawi banyak di lakang umah, nan ka dikubalo ndak nomo doh nyo. Ndeh. Baa ka lai ko, manunggu amak jo apak baliak, ka istirahat mulu badan. Paniang, paniang, adiak surang ko. Alah. Tapi buruang kata preman mah. Dek untuang jo parasaian, rilahkan denai bajalan. Tinggalah ayah jo mande, kito bapisah samantaro. Usahlah mandeh manangih, nak tanang bujang bajalan. Den cubo marubah untuang, manjauah ka rantau urang. Untuang diganduang badan, tabangkik juo nan tarandam. Nyampang lareh badan di rantau, ka awan denai pasankan. Kok hati diramuan rindu, dalam mimpi kito batamu. Basabalah mandeh kanduang, denai pulang ka kampuang juo. Basabalah mandeh kanduang, denai pulang ka kampuang juo. Duduak sakarang mah. Ah, sakik badan. Nah. Ini sonang duduak sama. Oh, nan ka dikojo lah. Uda dak ado lah, sanak dak ado lah, kawan dak ado lah iko dah. Apo caro lah? Mano lah den untuak mangadu? Jalan ketek panjang deh. Lah longang lah. Uang dak ado lah. Ka mano lah den nak, lai ado uang lah. Untuang lah ado uang lalu. Eh, bisa den tabaru. Sakik den sana. Tempo tadi den ndak banyak lo makan nah. Apo caro lah. Eh, sakik paruik den sana. Deh. Untuang proyek den ko lancar ndak? Oh, kato paja tadi kurang lo anggota. Tunggu je lah paja nelpon lah. Hah, nelpon paja. Oi. Kurang jo anggota lai. Baa proyek? Kurang jo anggota. Iyo. Bara urang paralu anggota? Surang. Oh, surang. Ah, beko cari ko, cari ko. Ko ndak ado, ari lah malam lah. Ah, iyo, iyo. Assalamualaikum. Nah, lah, cari anggota je lah. Lamo ka cari anggota ko. Kanu tu. Oh, ka sinan lah. Cari anggota dulu yo. Untuang dapek anggota dalam samalam ko. Ko ari lah malam lah. Kama lah ka dicari anggota. Panik deh. Pasang ultimatum dulu nyo. Ndak tantu awak ka respon bos di anggota. Deh, siapo tagolok tu lah? Eh, ni dak urang butuh karajo ka, ah. Bisa lah untuak proyek, ah. Kan kakurangan anggota lah tu, jalan. Ado urang lalok siko. Nak, apo? Manga lalok siko? Oh, mancari karajo. Mancari karajo dari ma, ang? Dari Sijunjuang. Dari Sijunjuang? Iyo. Sijunjuang di ma? Di Muaro, Taman Muaro. Oh. Lai ado yo induak apak ang lai? Lai. Lai tau ang pai karajo tadi? Lai. Kini manga ang lalok siko? Urang jo langang lalu. Tu lalu ang siko? Iyo, urang langang. Paruik sakik lo. Tu manga ndak makan ang? Pitih jo sayuik mah. Ang tau den di siko? Ndak tau. Den mah karajo jo den. Lai. Oi, kancang bana lai ang. Pitih sayuik lah. Ayo, karajo lah di den. Yo. Iyo. Ha, yo. Ang karajo di den. Lai. Ayo. Karajo di den yo. Iyo. Den butuh anggota. Yo. Karajo bana. Iyo. Ha, mulo karajo jo uda. Iyo. Bisuak siang mulai karajo. Kini, anu lo. Kini ikuik uda lo deh. Makasih, Da. Ado tas ang tingga tu? Lai. Ikuik uda ka rumah uda lo yo. Iyo.